Haino hai bwsa mangnai ni buma bwsai bwsa no khibiwi khari thangmani koktumani bisingti sawiman mani bukhukjuk sari kanya molsom nogni aichuk basawi khari thango nogni bororongni koksil samung botei kubni chalabaino khari thango Oro kok kisa sathai klayo kharsusu khei chrai khorang ni no bopti hai khei yakari lang thangman khaba Busasi naithok busasi kululu bani chrai busaro koktumani bisingti sawiman mani kabai mang tongo buma no cherei phiaba ayang buma khe tei kubni chalabai tongtholai tongo Tripuri Khorang ni sources ne bisingti sawiman mani bukhuk sari kanya molsom agartala semin ayang Udaipur bisingono takphano tongi tongo bukhuk sari kanya molsom ni nikuma angkha bufani mung ujan hari molsom bani kami angkha Aatham Bhagya kami Kasku panchayat post office angkha Sarbong Amarpur sub division Gumti Tripura PS singkei Birgans ni Tripuri Khorang ni mangli naitonai khapangni takhukte bukhuk rono koimung koihoro bukhuk juk sari kanya molsom ni nukhungni bororo tumungno bukhuk sari kanya molsom no Khangke ukok dukni bisingti kerengna bagai ei bono nukhan no romui narangan ni bagai boni nukhuni bororok koihoro bukhuk sarikanya molsom no nukhan ke ukok dukni bisingti kereng hordi 8837239357 9366094175 Kenapa ni moteng hangke nok ni nong khoroi no thango amai ke bon ni je nok ni borok rok ni khugo ang khana khata ke abo to chasmai de ingkha abo to shutang sasok mai yang nai men khangke bon ni je poribaro borok ni gotna bo je hetu tak jora tila sik gotna rok ngu dukhna yata ke ekmatra bon ni family ni poribar ni je Boma masa tongong kita besai tongong ke borong ke sawa junto wai sepano walai mungrok bukurida ke bo bahai ke nong khotang ka jung sai me ya ne mai ke sawa robot orang thi ke chon ta na ti ai chap kai ma hoi me ing indang ta kai re ai ke sanu sare kai na mol chom gan ma se ta wai khai ming or khon nai chok pa ta ger kham nei ming kham ta kham nei ming paisa ngai choi ji ka paisa choi ta lo ko paisa le Niji paisa le ai choi ngai ji ma choi ta 2000 mata na choi ta Jikamu 6000 6000 mata na choi kai niji kai paisa le kai thunti ngai la benga kai theklo kan kai thunti ngai pheng kheng nen a choi ta gatang ma se ta wai hoi khai ming anawa cham na kan to bitri la thar nen kwa don jinga adang ing soi adar ngai choi burai ko ra choi Ponjel ngai di karai choi da I choi mak choi te nermite keraming je bapote molsom na khote kokot kokot te serang chak Aatham Bhagya